Amen. Donc, 2 au chapitre 5, 2. Könige, Kapitel 5. 25 à 26. 25 bis 26. Je lis au nom de Jésus. Puis il alla se présenter à son maître. Élisée lui dit, d'où viens-tu, Géasi? Géasi, il répondit, ton serviteur n'est allé ni d'un côté ni d'un autre. Mais Élisée lui dit, mon esprit n'était pas absent lorsque cet homme a quitté son char pour venir à ta rencontre. Est-ce le temps de prendre de l'argent et de prendre des vêtements, puis des oliviers, de vignes, de brebis, de bœufs, et des serviteurs et des servantes? Amen. Amen. Claire. Ich lese dann Jesus, 2. Könige 5, 25 und 26. Er aber ging hinein und trat vor seinem Herrn. Da sprach Elisa zu ihm, woher, Gehazi? Er sprach, dein Knecht ist weder hierhin noch dorthin gegangen. Er aber sprach zu ihm, ging mein Herz nicht mit, als der Mann von seinem Wagen umkehrte dir entgegen? War es auch an der Zeit, Silber zu nehmen und Kleider oder Ölbäume, Weinberge, Schafe, Rinder, Knechte und Mägde? Amen. Je prends également 1 Corinthiens 12, Ich schreibe 13. auf 1. Korinther 12, Vers 13. Corinthiens 12. 1. Korinther Kapitel 12, Vers 13. La date de baf ne l'ai pas changé. Baf les a dit chargé. Die Box wurde nicht aufgeladen. Voilà, donc 1 Corinthiens 12, 1. Korinther 12, 13, Vers 13. la Bible dit, nous avons tous en effet été baptisés dans un seul esprit pour former un seul corps, soit juif, soit grec, soit esclave, soit libre, et nous avons tous été abrégés d'un seul esprit. Donc nous avons été tous en effet baptisés d'un seul esprit pour former un corps. Denn wir sind ja alle durch einen Geist in einen Leib hineingetauft worden. Ob wir Juden sind, Griechen, Knechte, Freie, wir sind alle getränkt worden zu einem Geist. Amen. Amen. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister im Herrn, je bénis le Seigneur ich segne den Herrn pour ce moment de für partage. dieses Moment des Wortes. Donc si on parle de Géasi, les serviteurs Wir d'Élisée, sprechen hier über Gehazi, der Diener Elisées. l'histoire que nous connaissons. Die Geschichte kennen wir. Donc Naaman le Syrien, Naaman der Syrier, qui a eu guérison. kam nach Israel und bekam Heilung. Alors là, il a eu guérison. Und nachdem er die Heilung bekam, Il a dit n'a pas appelé ça Élisée. Élisée a refusé. alles, was er mitgenommen hatte, Elise zu geben, Elise hat das abgelehnt. Est-ce que nous avons remarqué, Und wir stellen fest, serviteur Élisée à l'ami n'a plus der fait. Diener Elises, der ist ihm privat gefolgt. Géasi à l'ami n'a plus Gehazi fait. hat ihm gefolgt Alors, à Kossie, und hat ihn angelogen. que Nassimanayo, kuna maître n'a réalisé. A eu problème, aide. Und er sagte, nach dir hat mein Prophet Elise Gäste bekommen und die brauchten Hilfe. Und deswegen hat er mich geschickt, dass ich die Dinge doch annehme. Oui, Naaman, le général syrien, Naaman, der syrische General, il a donné ce qu'il avait. er hat alles gegeben, was er hatte. Élisée a su le guana. Gehazi hat das genommen und hat das bei ihm zu Hause gelagert. Qu'est-ce qui va se passer? Was ist passiert? Géasi a sonné Élisée. Gehazi kam dann zurück zu Elise Élisée a tout nié, tu étais où? und Elise fragte ihn, wo warst du? Ich war weder hier noch da. Ich war zu Hause. Alors, mes frères et seigneurs, Und liebe Geschwister, Élisée a bien Elise sagte, Géasi. Gehazi, L'air au Kindaki, au Landaki,
Naaman et les Syriens, Als du Naaman, den Syrien, gefolgt bist aux Juifs Biloko, und hast Dinge genommen, ich möchte dir, dass du eins weißt. mon esprit Mein Geist n'était pas absent. war nicht abwesend. Amen. Amen. Mon esprit Mein Geist n'était pas absent. war nicht abwesend. Alléluia. Amen. Et nous avons constaté ici Und wir stellen hier fest, que la 1 Corinthiens, in 1. Korinther, vous tous qui avez été baptisés, ihr wurdet alle getauft im Geist nous formons un seul und wir corps. bilden alle ein Leib. Quand on a parlé du Saint-Esprit, Es geht hier um den Heiligen Geist. c'est vrai que le Saint-Esprit Wir haben gesagt, der Heilige Geist, nous intègre der à la integriert corps de uns Christ. im Leib Christi. La cotissio, Er führt dich im Leib Christi donc rein. tu deviens un corps. Und du wirst ein Teil des Leibes Christus. Alléluia. Amen. Donc c'est comme ça Und so ist das. que l'air Élisée a dit que mon esprit n'était pas absent. Elise sagte, mein Geist war nicht De abwesend. quel esprit parle? Aber von welchem Geist spricht er? Il parle justement du Saint-Esprit. Er spricht über den Heiligen Geist. Vous voyez bien dans l'Ancienne Ihr Alliance, wisst, im Alten Bund l'esprit n'était pas sur tout le monde. war der Geist nicht über jeden. Parce que le Saint-Esprit n'était pas officiellement descendu. Weil der Heilige Geist kam nicht offiziell schon runter. Il était sur quelques personnes. Der Heilige Geist war nur auf bestimmte Leute. Roi, Also Könige, sacrificateur, Priester, pardon, sacrificateur, roi, sacrificateur, also über Könige, Priester, prophète, über Propheten, juge. Richter. Donc l'esprit est le gars de Kola Batouan. Nur auf die war der Geist. L'esprit est décidé. Und der Geist war auf La personne catégorie moi. Peut-être on le soit. Donc les rois, Könige, die wurden gesalbt, parce que l'esprit était incarné par weil l'onction. der Geist Gottes, der war im Salböl Vous versteckt. connaissez cela. Ihr kennt das ja alle. Donc dans l'ancienne alliance, Im Alten Bund l'esprit est là qui est incarné par l'huile wurde d'onction. der Heilige Geist dargestellt durch das On Salböl. regarde l'huile d'onction. Salböl habt ihr bestimmt schon mal gehört. Amen. Amen. Huile d'onction, huile d'onction. Salböl. Bon, si on voulait me le logo, Manche kochen damit tu l'huile d'onction à Kati. und tun Salböl rein. Tellement de choses, je Es vois. gibt so vieles, was heutzutage Parce passiert. que, bon, si on a pas connu, tu l'huile d'onction. Manche nehmen Salböl Tu as l'huile d'onction à porte dans l'air. und schmieren das auf deren Türen. Amen. Amen. Il y a trop de choses que nous voyons. Es gibt so viel, was wir sehen. Oh, tu as l'huile d'onction. Dis comme moi, c'est pas pour la huile d'onction. Ja, du musst Salböl benutzen. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister. l'huile d'onction, Salböl c'était l'image du Saint-Esprit war das Bild des Heiligen Geistes dans l'ancienne alliance. im Alten Bund. Amen. Amen. Alors, dans la nouvelle alliance, Im Neuen Bund, on n'a plus besoin de l'huile d'onction wir brauchen kein Salböl, parce que le Saint-Esprit weil der Heilige Geist, lui-même, ça y est déjà. der ist schon selber Et gekommen. c'est qui t'a qui n'a hâte des apôtres. Er ist schon in Apostelgeschichte gekommen. Pour la Am Pentecôte, Tag des Pfingsten le Saint-Esprit était kam déjà der ici. Heilige Geist. Amen. Amen. C'est qui t'a. Der kam schon. Amen. Amen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Donc, on a besoin où il monte sur le balcon, la voiture, là, Du brauchst kein Öl über dein Auto gießen, damit es sich beschützt. Non. Nein. La Bible dit, Die Bibel sagt, l'ange de l'Éternel der Engel des Herrn, campe der ist autour die, de ceux-là qui craignent l'Éternel all die, die den Herrn fürchten, pour les arracher au danger. sie vor Gefahren zu bewahren. Amen. Amen. Donc, mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, donc l'huile d'onction qui est l'image du Saint-Esprit Salböl, das ist das Bild des Heiligen Geistes dans l'ancienne alliance, im Alten Bund, alors que si moi, sorte mon groupe, en tout cas. aber nur auf bestimmte Leute. Donc, roi, Über Könige, prophète, Propheten, sacrificateur, Priester, juge, Richter, de mon livre du und Coran. auf die war der Heilige Geist. Alors, lui aussi, étant que prophète, Und er als Elise. Prophet, Elise, il était bénéficiaire d'un esprit en amour. und er hat auch von diesem Geist Nutzen gehabt. C'est pourquoi il dit, Darum sagt er, mon esprit n'était pas absent. mein Geist war nicht anwesend. Alléluia. Amen. Il parle du Er Saint-Esprit. spricht über den Heiligen Le Geist. Saint-Esprit, Der Heilige Geist, il est Dieu er ist Gott, et il est partout. er ist überall. Donc, nous tous, à le Saint-Esprit, Derjenige, der den Heiligen Geist nous hat, allons former un corps avec le wir Saint-Esprit. bilden ein Leib mit dem Heiligen Geist. C'est pourquoi, Bible dit, Die Bibel sagt, vous tous qui avez été baptisés, ihr du alle, Saint-Esprit, die getauft wurden im Geist, nous formons un seul corps. wir bilden alle ein Leib. Alors, si nous avons un même corps Und wenn avec wir le alle ein Saint-Esprit, Leib haben mit dem Heiligen Geist, cela veut dire das que nous bedeutet, sommes partout avec lui. wir sind überall mit ihm. Amen. Amen. Si nous formons un seul corps, Wenn wir ein Leib bilden, donc nous sommes partout avec lui. sind wir überall mit ihm. Est-ce que
Yo kozala awa oza awa na salon. Kannst du hier in diesem Saal sein Liboko na yo sikana ndako. und deine Hand ist zu Hause? C'est pas possible. Das geht ja nicht. Yo kozala awa oza siko. Kannst du hier sein Mais makolo na yo und deine Beine sikana ndako. sind zu Hause? C'est pas possible. Das ist nicht möglich. Donc, là où ton corps se trouve, Da, wo dein Körper ist, c'est là où tout ton être. ist da, wo dein ganzes Wesen ist. Donc comme ozali awa, Du bist hier, donc yango ba membre nyonso nzoto na yo, das heißt, all deine Glieder na minute in oyo diesem Moment ezali awa. sind auch hier. Nous formons le corps de Und wir l'Église. bilden das Leib Christi. Colossiens lobi, In Kolosser heißt es, Jésus-Christ est la tête. Jesus Christus ist der Haupt. Biso ba membre na Und nzoto. wir sind die Glieder seines Leibes. Cela veut dire, Das bedeutet, là où Christ est, da wo Christus ist, biso pe étant que ba membre na nzoto sind na wir ye, als seine Glieder, toza wana. sind wir auch. Amen. Amen. C'est pourquoi Élisée Und disait, Elisee sagte, Géasi, Gehazi, yebelo ko. du musst eins wissen. Là où zo biloko. Als du diese Sachen genommen hast, Mon esprit mein Geist n'était pas absent. war nicht abwesend. Il n'est pas absent. Isaac Yohan. Mein Geist war da. Et c'est comme ça Und deswegen que Géasi était frappé wurde Gehazi bestraft de l'être. vom Aussatz. Donc je veux que tu comprennes Ich aujourd'hui möchte, dass du verstehst, que l'œil de Dieu die Augen Gottes est partout. sind überall. C'est ça que je veux que tu Ich comprennes. möchte, dass du das festhältst. L'issue en Zambie Die Augen Gottes est partout. sind überall. Et ce qu'on a Und partout. das sieht alles. Parce que quand Géasi est parti, Denn als Gehazi gegangen ist, accueilli pour scroquer général er syrien. ist gegangen, um ihn also abzuzocken, den General. Amen. Amen. Histoire Boyebi Wir kennen diese Geschichte. de ce général. Dieser General. Avec la biloko belé. Er hat viele Geschenke mitgebracht, Paul ka guérison. um Heilung zu suchen. Les razu guérison Als er Israël aber Heilung in Israel bekommen hat, à travers ministère ya Élisée. durch den Dienst von Elisee, A Pessi Élisée biloko nyonso. er hat Elise alles gegeben. Élisée boyi Aber Elise hat das nicht Habité. gewollt. la gratuité. Er sagte, das ist alles gratis. Amen. Amen. La Das gratuité. ist alles gratis. C'est pourquoi mes frères et seigneurs. Darum habe ich Vous Geschwister. avez un exemple là-bas. Schaut mal solche Beispiele. La Bible dit, Die Bibel sagt, vous avez reçu gratuitement, gratis hat es bekommen donné und gratuitement. gratis sollte das auch weitergeben. Amen. Amen. On vous taxe ma prix. Il y a soutien spirituel. Vous donnez aussi. Wenn man euch sagt, ihr müsst irgendwas bezahlen für geistliche Unterstützung und ihr gebt das auch. Naka na sel mo Hätte man hier eine Schwester, Ah, bima dispo. die ist die wohnt nicht mehr in Duisburg. Tozaka ne awa. Wir sind mit ihr gewesen. Cette sœur-là Und diese Schwester, a eu contact avec le prophète mon Afrique. sie hat einen Kontakt mit einem Propheten in Afrika. Le prophète ko taxé donc on dit dans la Bible on Dieser a fait. Prophet hat immer Sachen Kinder boy, gewollt. ati. Schick mir das, hat sie geschickt. Pesa boy a Gib pesi. das, hat sie gegeben. Après battant, Und nach gewissen Jahren bombe, kam eine Bombe raus. un faux prophète. Er war ein falscher Prophet. Et bibi partout. Oh, Überall haben die Leute darüber geredet. donc on va se lier moi. Und dann kam die Schwester Enlever sa vision. und sagte zu uns, Na zora contact na ich ye. hatte damals Kontakt zu ihm, Aider na ba dass problème. er mir hilft beim Problem, die ich hatte. Non, mais on sait dans la Bible Er hat mir pesa, vieles gewollt, ich pesa. habe ihm das immer geschickt, Tala nzoka na une info. aber er war ein falscher. C'est Sagt die Schwester, Comment on va bilo? das ist das. Ozala awa. Du bist hier, Nga passer na yo. ich bin der Pastor, Ata info pesa ngati. ein Cent hast du mir nie gegeben. Totambola pesa caribina. Wir fahren manchmal ohne Benzin. Amen. Mais ma prophète Aber internet. Propheten aus dem Internet, Bozo si ça va pas porter mon nyonso. da lehrt ihr eure Portemonnaies. Muto yebi. Jemand, den du sogar gar nicht kennst, Mes frères et seigneurs. liebe Geschwister. Muto yebi te. Jemand, den du gar nicht kennst. Mais l'internet is a trompeuse. Das Internet ist sehr täuschend. Is a trompeuse. Das Internet ist täuschend. Au moins la mutu ne Du wana. kannst jemanden sehen, La paix nous a mis merci. ich danke Gott. Et ça va de bolobi to na matanga. Gestern waren wir auf einer Trauerfeier. Oui, pourquoi Congo pour la Coupe du monde à Bini. Wisst ihr, warum Kongo aus der Weltmeisterschaft raus ist? Oui, pourquoi? Wisst ihr warum? À cause des prophètes. Das sind auch aufgrund von Propheten. Pourquoi? Warum? Les prophètes sont passés dans la télévision. Viele Propheten kamen im Fernsehen Pas prophétiser. und haben prophezeit. Bonsoir Lobi. Einer hat gesagt, Bishop Tozoku. Nzamba Bishop Tozoku. einer hat gesagt, Gott sagt, wir werden diese Weltmeisterschaft gewinnen. Les Congolais croient que Dieu est Congolais. Und die Kongolesen glauben, Gott ist Kongolese. Et j'ai l'impression que les Congolais croient que Ja, Dieu manchmal das est un Gefühl, Congolais. so glauben En sie. nationalité congolais. Er hat die Nationalität Kongolese, Et donc, elle dit que tu me soutiens. aber nicht andere Länder. Le prophète est passé. Der Prophet kam. Babi que Nzamba Lobi na ye. Gott sagt mir,
Ils sont tous là. werden wir mitnehmen zum Kongo. C'est quoi ce qui nous va permettre Und wenn Gott erlaubt, de diese Weltmeisterschaft zu gewinnen, alle Leute würden schnell in seine Gemeinde gehen. Aber das sind falsche. Ils vont détruire beaucoup de Und personnes. so werden sie viele täuschen. Dieu n'avait pas d'autre choix Gott hatte keine andere Wahl. qui a fait échouer pour moi à stopper les Cameroun. Er hat das Ganze gestoppt. À cause de la maman. Und dem. Sur ma carrière, mon logo. Wenn sie leise Tant wären, qu'on pouvait aller loin. ich wäre wir weitergekommen. Mais ce qui ne va pas permettre dans une coupe, Aber wenn Gott erlaubt, wir gewinnen die à donner Weltmeisterschaft, garantie chaque jour. dann kommt die Hintergrund. Dans mon tour, Ich prophétisé, hatte das prophezeit. c'était moi. Ich hatte Les prophezeit. gens vont venir me porter. Il va détruire maintenant beaucoup de gens. Viele Leute zerstören. C'est pourquoi dans ma case, on va te échouer à cause de ma prophète. Ich habe gesagt, wir haben Probleme. Haben wir nicht, weil Il sind wir faut weitergekommen. l'État interdit le bango. Der Staat sollte sowas verbieten. Bâtir à Boligano, TV, Dass sie nicht im Fernsehen kommen und so etwas erzählen. Et je bénis Dieu, j'ai vu aussi un autre. Und ich danke Gott, weil ein anderer, La Tina m'a déclaré l'image en vidéo dans un moment. der hat mir geschickt, Un autre prophète. ein anderer Prophet, Il est à PCG, à Bakinza, er sagte, Gott sagte tu ihm, regardais ce combien si, mais ça là, il m'a monté. wir werden irgendwie keine Ahnung wie viel gewinnen, aber ist auch nicht Il passiert. y a ce courage. Aber er hatte den Mut, Aïe, aussi, n'a pas. er hat um Vergebung Aïe, gebeten. bon, il puisse en aller. Vergib mir, On a le bail pour qu'il s'en das was aille. ich gesagt habe, hat sich nicht J'en erfüllt. ai l'autre dans Ich werde das nicht rüberschicken. Bon, il puisse en aller. Verzeiht mir. Na combien il y a toi, nous avons dans le coup. Und ich habe ihm geschrieben, Gott sei gelobt. Na petit commentaire, nous avons dans le coup. Ich habe kommentiert, Gott sei gelobt. Mais quand même, au lieu pour Weil c'est la du bonne. hast dich da erniedrigt, also gedemütigt und Entschuldigung gegeben. Amen. Amen. Ou il s'en sait dans le football. Man sollte Gott nicht in diese Sache mit dem Fußball einmischen. Et ça dépend pas ni barrer dans sakana. Das sind wie zwei Kinder, die sind am Spielen. Papa les enfants dans travail mais Und wenn der ça. Vater zuschaut, was soll der Vater sagen? Qu'est-ce que père va dire? Père va dire que le meilleur gagne. Der Vater wird sagen, soll der Bessere gewinnen, On s'est préparé bien à der gagner. sich gut vorbereitet hat. Attends, papa n'a rien. Weil er ist sein Vater, Attends, papa aber n'a er ist auch rien. der Vater der anderen. Il faut sortir Dieu Und là-dedans. man soll Gott nicht in diese Sache einbeziehen. Amen. Et ça dit, on prend l'exercice corporel et utile à paix des choses. Und Paulus sagt, diese Bemühungen, der körperlichen Bemühungen, die sind auch für bestimmte Sachen wichtig. Donc, c'est l'exercice corporel. Und es geht dann um den Körper. Sport. Das ist ein C'est Sport. l'exercice corporel. Sport ist gut für den Körper. Ah, mais ça Das est ist utile. Bewegung und das ist nützlich Pour paix des choses. für gewisse Dinge. Des enfants, c'est pas ça qu'on a Und das pas. sind die zwei Kinder, sind da, spielen, die haben Spaß bei der Sache. Papa, quand on va Und der Vater wird il faut nicht sagen, gagner. du musst gewinnen. Nein. Abi, que le meilleur gagne. Oh, Der c'est pas Bessere qui soll gagne. gewinnen. Alléluia. Amen. Donc, mes frères dans le Seigneur, je t'avais dit Und ich sage damit, que Géasi, Gehazi, pardon, le général der General, a donné tous les biens, hat alles gegeben. mais le prophète a refusé. Der Prophet hatte das Ah, abgelehnt. mais non, Er wollte das nicht. c'est gratuit. Das ist gratis. Donc, la gratuité. Das ist gratis. Celui qui va taxer au cas de l'eau en Zambie. Wenn man dir etwas von Gott einen Preis gibt, Oh, vous faites ça dans l'enveloppe, vous voyez. gib erstmal einen Umschlag, Voilà, c'est notre prière. damit ich für dich bete, L'image de Jessica. dann musst du da weg. L'image de Jessica. Dann musst du da weg. Si on te taxe seulement. Wenn man dir sagt, du musst einen bestimmten Preis bezahlen, musst du da weg. Amen. Oh, bon, c'est comme ça, mon enveloppe va bien. Ja, bereits uns einen guten On Umschlag a vor prié l'autre au sel là. für das Gebet, was wir machen werden, L'image déjà. dann musst du da weg. Amen. Amen. L'image. La Bible est claire. Die Bibel ist deutlich. Vous avez reçu gratuit. Ja, umsonst habt ihr es bekommen. Donné gratuit. Umsonst sollt ihr weitergeben. Maintenant, Und jetzt, ça aussi, nous sommes ensemble. wenn du aber die Arbeit Gottes machst Et de développer, papa, au Tchakarabi. und einer gibt dir Krankgebet, C'est ça la place n'importe où. es gibt auch Orte, wo ich war zu Les predigen, endroits où on m'a invité, wo man mich schon mal eingeladen je hat. suis parti prêcher. Da ging ich predigen Dans les tours, und am Ende moi, déclare ce sang-là. hat meine Frau zu mir gesagt, Ah, papa, Philippe, pasteur, on a passé une enveloppe. dieser Pastor hat mir einen Umschlag gegeben, ich soll es dir geben für Benzin. Ich wusste das gar nicht. Ich sagte, Gott sei gelobt. Amen. Amen. Mais tu ne peux pas taxer. Aber man kann da nicht hingehen und schon einen Preis Et festlegen. c'est pourquoi Élisée a refusé. Und Elisée hat das widerstanden. Mais son serviteur est parti Aber sein prendre. Diener ging, um das zu nehmen. À quel choix? Er nahm das. Alors, Nazaki n'a qu'à mon côté. Ich war nirgends. Élisée a dit, Elisée sagte, mon esprit n'était pas mein absent. Geist war nicht abwesend. Nous sommes ça là. Alles, was Mon du esprit gemacht n'était hast, pas absent. Donc, il parlait bien entendu du Saint-Esprit.
Und er sprach den Heiligen Geist. de Dieu lui-même. Über Gott selbst. Parce que Dieu est présent Gott partout. ist überall präsent. J'aimerais que l'Église comprenne Ich möchte, dass die Gemeinde que versteht. dans tout ce que nous faisons, In allem, was wir tun, l'œil du Seigneur sind die Augen Gottes. nous voit. Sehen uns. Amen. Lui soit ensemble. Die Augen Gottes Et sur mon habitude. sehen uns. Je peux te mentir, Ich kann nicht täuschen, mais je ne peux pas mentir Dieu. aber ich kann nicht Gott täuschen. Dieu nous voit. Gott sieht uns. Lui soit ensemble sur mon Die habitude. Augen Gottes sehen Partout où nous uns. sommes. Überall, wo wir sind. Lisons pour deux rois. Deux Wir rois. lesen 2. Könige. Histoire de quand on a deux rois, chapitre 6, verset 11. Kapitel 6, Vers 11. Deux rois, 6, 11. 2. Könige, Kapitel 6, Vers 11 und 12. Ich lese den Namen Jesus. Da wurde das Herz des Königs von Aram unruhig darüber. Und er rief seine Knechte zu sich und sprach zu ihnen: Könnt ihr mir denn nicht sagen, wer von den unsrigen es mit dem König von Israel hält? Da sprach einer seiner Knechte: Nicht doch, mein Herr und König, sondern Elisa, der Prophet in Israel, verrät dem König von Israel alles, was du in deinem Schlafkammer redest. Amen. Le roi de Syrie, Der König von Syrien. en eut le cœur agité, il appela les serviteurs et leur dit: Ne voulez-vous pas me déclarer lequel de nous est pour le roi d'Israël? L'un de ses serviteurs répondit: Personne au roi, mon Seigneur, mais Élisée, le prophète, qui est en Israël, rapporte au roi d'Israël les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Amen. Amen. Donc, mes frères et Seigneurs, Liebe Geschwister im Herrn, tout le monde dit, il y avait un infirmier, les gars dans Israël. und da ist nochmal was passiert in Israel. Syrie Syrien était en guerre hatte Krieg contre Israël. gegen Israel. Alors, le roi de Syrie, Und der König von Syrien n'a pas soudain d'ailleurs, und seine Soldaten, bon, ça va plan, die hatten Pläne gemacht, n'est pas pour attaquer. wie sie attackieren werden. Na chambre, In il y a deren roi. Zimmer. Abi, na chambre, il y a roi. Zimmer des Königs. Montaillé bité. Keiner wusste. Mais, et là, on comme moi. Und das Erstaunliche ist, L'herbe au comme un terrain, als sie dann ankamen, armée ici à Israël, Baza déjà on a avancé là-bas. war die Armee Israel schon da. Et le roi pour lui, le roi de Syrie pour lui, Für ihn, also für den König il Syriens, y a un espion gibt es einen Spion ou des traîtres. oder einer, der ein Verräter ist. Na kandawana, Und der war wütend, arénil batunaye, hat all seine Leute zusammengerufen moko ébicier. und einer sagte: Roi, König, traître à sa es décadence. gibt keinen Verräter in uns. Tout ça qu'on a dans le monde. Wir sind auf deiner Seite. Sauf que, Aber il y a un serviteur es Élisée à gibt Israël. einen Diener Elisee in Israel. Nyonso oyo ozali ozoplanifie na chambre na yo. Alles, was du in deinem Zimmer planst, Ye azorango er nimmt das akoyisango déjà na roi Israël. und sagt das dem König von Israel. Yango baza se préparer Und d'avance. deswegen bereiten sie sich schon vor. Donc Élisée Elisee azomona mo nyonso. hat alles gesehen. Tout ce qu'il planifie, Alles gesehen. Élisée voyait. Sah das. Amen. Amen. Une fois de plus. Aber, Une fois de plus. da sehen wir nochmal, Son esprit n'était pas absent. sein Geist war nicht abwesend. Donc le Saint-Esprit, Der Heilige Geist, der in ihm war, il voit partout hat alles gesehen et il est partout. und hat auch alles gesehen. Nyonso Alles, was man macht, Il y a son monde. sieht er. Amen. Amen. À son monde. Er sieht das. Nous lisons encore Wir lesen Psaume 39. Psalm 39. 7 à 12. Psalm 39, Vers 7 bis 12. Ich lese den Namen des Jahres. Ja, als Schattenbild geht der Mensch einher. Nur um Nichtigkeit machen sie so viel Lärm. Er häuft auf und weiß nicht, wer es einsammeln wird. Und nun, Herr, worauf soll ich hoffen? S'il te plaît, laissez-moi l'entendre mon commentaire. Okay. La banane 7. Yoga Psaume Zoa. In dem Psalm heißt es, Psaume à David. das ist ein Psalm Davids. Où irais-je loin de toi, loin de ton esprit? Et où fuirais-je loin de ta face? Amen. Là, na kima musika molimo wapi? Wo soll ich fliehen? Pe na okima liboso elongi na yo wapi? Wo soll ich von deinem Angesicht Oui. fliehen? Si je monte au ciel, tu y es.
Si on a mati Nicolo aux Ali, Papa liegt da, ist er? 139. Ah, okay. Sagt er, ne? 139. Psalm, 139. Psalm 139. Vers 7 bis 12. David a dit, où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta face? Nakokima wapi musike lumina yo? Nakokima wapi? Wo soll ich fliehen von deinem Angesicht? Nakima wapi musike nakubata manabata o yo mona masute. Wo sollte ich hingehen von deinem Geist? Und wo sollte ich hinfliehen von deinem Angesicht? 8. Vers 8. Si je monte au ciel, tu y es. Stiege ich hinauf zum Himmel, so bist du da. Na fusée, na Auch wenn ich planète mir Mars. Rakete nehme und zum Mars fliege Na planète und Mars. sage, ich verstecke mich vor Gott auf dem Planeten Mars, Abi ozali auch da kunozo. ist er und sieht alles. Amen. Amen. Si je couche au séjour des morts, tu vois là. Na séjour des morts. Wenn ich auch zum Totenreich gehen würde, Kunabe auch da bist du. ozali ozomo. Da bist du da. 9. Si je prends des ailes Nehme ich Flüge de l'aurore der Morgenröte et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, und ließe mich nieder am äußersten Ende des Meeres. là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Auch da würde deine Hand mich halten und deine Rechte mich halten. Na suis ma papu. Auch wenn ich Flügel hätte Et me mitana suka ya mer. und ich würde fliegen bis zum äußersten Ende des Meeres, Kwa bi atakuna. auch da Omonanga würdest du o mich l'équipe. sehen und würdest du mich führen. Abi 11. Si je dis au moins les ténèbres me couvriront. Spreche ich, Finsternis soll mich bedecken La nuit devient lumière autour de moi. und das Licht zur Nacht werden um mich Abi her. ataki bata mana mulili. Auch wenn ich in der Finsternis gehe. Abna koza mulili tunaboya. Donc il y a un temps on a Auch wenn ich sage, hier ist das so dunkel, hier kann mich keiner sehen. Abi liboso na yo Aber vor dir, mulili. Et comme on a le mwinda. vor dir ist Finsternis wie Licht. Vous imaginez? Amen. Nous clôturons 9, verset 12. Vers 12. Même les ténèbres ne sont pas obscures. So wäre auch die Finsternis nicht finster für dich. La nuit brille comme le jour. Und die Nacht leuchtete wie der Tag. Mulili. Babi, mulili et brillera le jour du soleil. In der Nacht leuchtet es bei Gott wie der Tag. Oh, mais on a mulili. Das, was wir als dunkel sehen, On se voit plus, on s'en wo bist du? Wo bist du? hier, les soleil, ils ont brillé le voilà, moyo, toi, il y a 38 degrés. Vor ihm ist das helllichte Tag wie vorletzte Woche mit 38 Grad. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister im Herrn, l'aide de Dieu die Augen Gottes est partout. sehen überall. On n'a pas un endroit Wir haben nirgends, où on peut fuir le Seigneur. wo wir dem Herrn uns verstecken können. Ici, quand on a qui m'entend, Nirgends können wir uns vor Gott verstecken. Jonas a essayé. Jonas hat das versucht. Il est d'accord, mec. Er hat es versucht. Avec des gens qui m'entendent, musika. Durch den Wald vor Gott fliehen. Amigaki. Er hat- Asuka dans les boumouyamis. Aber er endete dann im Bauch von dem Fisch. Il a compris Er hat verstanden. qu'ils n'ont aucun endroit Es gibt nirgends, tu peux fuir le Seigneur. wo man vor Gott fliehen kann. C'est pourquoi, mes frères dans le Seigneur, Und darum, liebe Geschwister, l'homme der Mensch, doit être dans un état permanent et à cesser de faire dans der soll immer bereit sein vor dem Herrn und vor Gott zu niedergehen. un état et à cesser de faire. Er soll immer in dem Zustand sein zur Hingabe zu Gott. Oui, mais la guerre, Wisst ihr, das ist wie im Krieg, c'est la guerre. wenn man Krieg führt Ennemi, und der est Feind, plus fort que le gars. der ist stärker Assis, Massas n'a pas de cible. und ihr habt keine Waffen, ihr seid schon entwaffnet. Il y a ça pour Massas, il est belle, Und der Feind hat mais viele Waffen. Massas, Was macht man? Massas, drapeau, moi, appelle, Es ist weiße Fahne. Massas, Man denkt mit der weißen Fahne. cessez le feu. Man geht auf. Inutile. Das bringt nichts On ne mehr. peut plus comprendre. Wir können nicht mehr Mais kämpfen. il faut dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Nous devons vivre wir müssen so leben dans un état permanent in einem permanenten Zustand, de cesser le feu in dem wir einfach uns zu Gott hingeben. avec Dieu. Mit Gott. Amen. Alléluia. Amen. On acclame le Seigneur. Si tu veux vaincre, Wenn du besiegen möchtest, si tu veux aller loin avec le Seigneur, wenn du besiegen möchtest, il faut vivre dans un état et à cesser le feu musst du permanent. permanent in diesem Zustand leben. C'est-à-dire que pas de guerre. Führe keinen Krieg Dans Zambé. mit Gott.
Parce que nous gagné. Du wirst nicht gewinnen. Nous gagné. Du wirst nicht Pas de gewinnen. guerre avec le Seigneur. Führe keinen Krieg mit dem Je ne Herrn. gagnerai pas. Du wirst niemals gewinnen. Dans la place où qui m'a Du aidé, kannst nicht vor ihm fliehen. nous gagné dans la Du wirst aidé. ihn noch nicht Alors, besiegen. un état permanent. Und einen permanenten Zustand. Il faudra qu'on ait un peu de toujours au téléma. Weiße Fahnen. C'est le fait. Einfach hingehen. Dans Nzambe. Mit Gott. Alléluia. Amen. Il y a encore beaucoup de gens Es gibt viele, qui résistent encore. die resistieren noch. Parce que mais alors, au bout d'un Die an, versuchen mit Gott zu kämpfen. mais tu es perdant. Du hast das schon verloren. C'est un combat déjà gagné d'avance. Dieser Kampf wird schon vorher von ihm Tu gewonnen. ne peux pas fuir Dieu. Du kannst nicht vor Gott fliehen. Tu n'as pas un endroit où qui va aller. Nirgends kannst du vor ihm fliehen. Au gagner le lot, Du wirst auch au nicht, gagner été. du kannst ihn niemals besiegen. Il faut toujours vivre un état Du permanent, musst cesser diesen le fait. Zustand immer leben, in dem du irgendwie leben Le kannst. mouton ennemi de Nzambe ça l'on gagné. Jemand, der akzeptiert, Gott hat mich schon besiegt. Sauf à l'on ça. Und was ist, wenn man dich besiegt? Tu commences à suivre les autres. Dann musst du die Regeln folgen. Alléluia. Amen. Le mouton ennemi cesser le fait. Jemand, der das akzeptiert, Et ça mouton ennemi maintenant de s'aligner. der sich hinbeut. Ami quand est-ce qu'on a mis Er à geht mouton in diese gagné. Linie von demjenigen, der Je Gott suis les ordres. und ich folge. Mouton ennemi va gagner deuxième guerre les gagner. Schaut mal, wie diese Kriege gelaufen Là il va gagner Allemagne. Als Deutschland besiegt wurde, beim Zweiten Weltkrieg, Allemagne a mis cesser le fait. und Deutschland hat auch aufgegeben. Qu'est-ce qu'il a commencé à faire? Was ist da Il passiert? a commencé à suivre les ordres. On peut se suivre na bateau, va lier, bateau va gagner. Und die mussten die Alliierten folgen, Amen. die besiegt haben. Tilelo, Und bis heute, bis heute, ils ont la base gibt es so bestimmte Leute américaine, von den la Amerikanern base anglaise. und von den Ah, Engländern en Allemagne. hier in Deutschland. Oui, bien. Wisst ihr das? Ja. Die haben immer noch ihre Stationen in Deutschland. Qui est la Kaiserslautern, Zum Beispiel in Kaiserslautern, Kassel. Kassel, in Kassel, Mannheim, in Mannheim. la base américaine, Die Amerikaner haben da immer noch ihre Basis. la base française, Und auch von den Franzosen la base anglais, und den Engländern. dans Mchunglaba. Zum Beispiel in Mönchengladbach. Juste côté terrain à Das football, ist in der Nähe von dem Fußballstadion. la base anglaise. Da ist diese Basis von den Engländern. Voilà, le problème. Aber wisst ihr warum? Parce que bandima qui cessait le fait. Weil die Deutschen haben aufgegeben. So, und wie sie es Und fait, wenn du einen Krieg aufgibst, cela veut dire das bedeutet, okomi kondima sikoyo oyo mutu aganye yo azoyebisa yo sala. dann musst du das akzeptieren, was derjenige, der dich besiegt hat, musst du das machen, was er sagt. Et mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, parce que l'aide de Dieu est partout, und wenn die Augen Gottes überall on sind, n'a pas un endroit pour le wir fuir. haben nirgendwo vor ihm fliegen Nous können. devons vivre dans un état de cesser le feu permanent avec le Seigneur. In diesem Zustand leben vor dem Herrn. Ça veut dire, Das bedeutet, ordre. du musst die Befehle Gottes folgen. Ton minute peut pas. Tag und Nacht. Je suis les ordres du Seigneur. Ich folge die Befehle Gottes. Gauche. Ok. Sagt er nach links, geh nach links. Droite. Sagt er, geh nach rechts, Okay, droite. dann geh nach rechts. Dieu te dit saute. Gott sagt, On va springen, nous sauter. dann musst du springen. Parce qu'il t'a gagné. Weil er hat dich schon besiegt. On gagné. Du kannst nicht. Comme il a gagné, Er hat dich schon besiegt. tu dois vivre dans Du un musst état leben de cesser le in diesem feu. Zustand. Donc, en acceptant l'ordre Du de musst Dieu. alles akzeptieren, was er von dir verlangt. Amen. Amen. Quand Dieu voit que Dieu nous comprend qu'il a gagné et tout. Und wenn Gott sieht, dass du das immer noch nicht verstehst, Qu'est-ce qui s'est passé? was passiert? En fungula na bindu qui a mené. Und er wird Waffen holen, Pour comprendre qu'il y a une à la force. dass er stark ist. Il y a ça qui Jonas. Das macht er auch bei Jonas. Jonas a so résisté dans le bateau. Jonas hat in dem Schiff Ah, so versucht zu resisté. widerstehen. A te kubata, bani ba so fiya ke Die kodala andere Seite, ko. wo er geht und versteckt sich da und schläft. Bon, ils ont compris. Faut ils ont compris que c'est a gagné. Und du verstehst dich, ich habe dich schon besiegt. C'est bon. Okay, ist gut. Il boule en bis. Und Elle est bon en bis. dann ging er in den Bauch von dem Fisch. L'aide du Seigneur est partout. Auch Gottes sehen überall. Il faut que l'église comprenne ces choses. Die Gemeinde muss das verstehen. Liste dans sa maison on a besoin. Auch Gottes sehen uns. Ata bisika mutu akotaka te nzambe azomona. Auch da, wo keiner reingeht, Gott sieht. C'est pourquoi c'est pas peine d'être hypocrite dans l'église du Seigneur. Pardon? Ce n'est pas la peine Das d'être lohnt sich gar hypocrite. nicht, in der Gemeinde Gottes zu heucheln. Je vis des enfants de Dieu Ich kenne Kinder Gottes, hypocrites. die sind Heuchler. Je vis des enfants de Dieu Ich kenne und habe gesehen Ja. Kinder Gottes, ayant double face. die haben zwei Gesichter. Azala deux Die visages. haben zwei Gesichter. Boy, un visage mosusu. Ihr kennt die mit anderen Mais Gesichtern. aza peine un visage Die haben mosusu. noch andere Gesichter. Un enfant de Dieu. Ein Kind Gottes. L'œil du Seigneur Die Augen Gottes te voit. sehen das.
Das Augen sehen. Ça sert à rien. Das bringt dir nichts. Jemand, den man sieht, der kämpft nicht mehr. Der kämpft nicht Parce mehr. que voilà, personne ne va Du hast keinen Platz, wo du Gott fliehen kannst. Géasi, Gehasi, mon esprit mein Geist n'était pas absent. war nicht abwesend. Mes frères dans le Seigneur, cesse d'être hypocrite. Hör auf zu heucheln. Cesse de vivre une vie où ils ont dit contraire à Nzambe, les banda, musika ya bandeko. Hör auf, ein Leben zu leben, das von Gott entfernt ist, wenn du nicht mit den Geschwistern zusammen bist. Tu te mets dans un état de guerre contre Weil Dieu. du begibst dich in einem Krieg mit Gott. Ça te coûtera. Das wird dir teuer kosten. Pour adversaire attire Robert Amassas, Damit der Feind aufhört, Waffen zu schießen, il faut qu'il m'a cessé le fait. dann musst du akzeptieren und aufgeben. On a pas stopper Robert Dann Amassas. stoppen die auch mit den Waffen. Maintenant, toi, tu n'as qu'à écouter, Aber du hast gehört à exécuter. und dann kannst du das auch in die Tat Au umsetzen. besoin du ça. Was die sagen. L'œil du Seigneur Die Augen Gottes nous voit partout. sehen alles. Il faut te mettre dans une bonne position avec le Du Seigneur. musst eine gute Position haben mit dem Herrn. Ça sert à rien Das bringt nichts. être en état de guerre avec le Seigneur. In einem Kriegszustand mit Gott zu sein. Amen. Amen. On va prier le Seigneur. Wir beten. Même dans les tours, Jésus est Seigneur. Même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Dans les tombeaux, même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Dans ma famille, même dans ma famille, Jésus est Seigneur. Même dans ma famille, Jésus est Seigneur. Dans ma maison, même dans ma maison, Jésus est Seigneur. Même dans ma maison, Jésus est Seigneur. L'aide du Seigneur te voit. Die Augen Gottes sehen Il dich. y a encore beaucoup d'enfants de Dieu. Es gibt noch so viele Kinder Oh, Gottes, parce qu'on connaît l'idée. die kämpfen. Qu'on est beaucoup d'accord contre Die ça. kämpfen gegen Gott. Oh, gagner. Du wirst dich gewinnen. Il y a encore beaucoup d'enfants de Dieu Und viele Kinder Gottes, qui continuent à suivre des films pornographiques. die schauen immer noch Pornografie-Sachen Il y a an. encore des enfants de Dieu Es gibt Kinder Gottes, qui continuent à frauder des trains. die immer noch Schwarzware im L'aide du Bus Seigneur, fahren. l'aide du Seigneur te voit. Aber die Augen Gottes Tu sehen ne dich. peux pas gagner contre le Seigneur. Du kannst nicht gegen den Herrn Tu as kämpfen. besoin de cesser le fait. Du musst aufgeben. Tu as besoin de vivre une vie permanente et à cesser le fait Du dans ça. musst permanent nur leben mit Gott. Jemand, der sagt, ich kämpfe nicht mehr. Du siehst mich ja Je überall. me mets à ta disposition. Ich gebe mich dir zur Tu as Verfügung. besoin de te mettre dans la disposition, à la Du disposition du musst dich Seigneur. Gott zur Verfügung stellen. Mets ton cœur, Leg dein Herz, mets ta vie, dein Leben, mets ton esprit, dein Geist, mets tout ce qui est à toi alles, was dir gehört, à la disposition du zur Seigneur. Verfügung Gottes. Mets ta Deine santé, Gesundheit, mets tout ce qui t'appartient alles, was dir gehört. à la disposition de Nzambe. Stell das Gott zur Tika Verfügung. bitumba, Kämpfe nicht oh mehr. gagner Du Nzambe. wirst Gott nicht gewinnen. Tu as beaucoup lutté. Du hast viel gekämpft, Oh, Kokate. aber du kannst nicht. Élève ta voix. Gib deine Stimme. Prions le Seigneur. Lass uns beten. Prends la décision. Treff die Entscheidung. Prends la décision. Treff die De Entscheidung. cesser le fait. Und gib auf. De mettre ta vie à sa disposition. Und stell dein Leben ihm zur Verfügung. Nous prions notre Wir Jésus. beten den Namen. Alléluia. Yo